Tere! Tutvustan teile Keila Stockerit. Keila Stocker on üks 13 Eestis olevas keskuses. Meie laiast tootevalikust leiab iga meistrimees endale midagi. Pakume nii aiatehnikat, käsituristu, puhastustehnikat ja palju muud. Samuti teostame koha peal remonti ja hooldust meie poolt müüdavatele seadmetele, aga võimaluse korral aitame ka teiste kaupamärkide korral. Asume Keilas Uus Paldiski maantee 4, Keila mööblimaja kõrval. Astuge läbi!